Oi, Blo. Amblo. Surang ka surang, sang taruih mah. Yo, emang situ lah punyo cewek. Walah dong. Lah episode 5 kini ah. Ah, tu? Alun jo channel urang lai. Eh, alah, iyo, dek dak ado subscribe lah. Tu bukan kurang channel. Oh, itu. Itu jomblo jo lai. Emang situ lah ado cewek? Hah? Waduh, dah. Masih aku saganteng ko dak punyo cewek. Eh, kato iko lo ka punyo cewek ko? Sudahlah kaliang, galek, tampang, polos. Ah, dak punyo cewek dah, dak picayo dah. Masa putiah ko aku ah. Eh, dak. Iko putiah ko, andeh. Putiah. Antah kok bak bebetu mato nak gadih sabalah baru putiah kecek nah. Ah, tu ma cubo buktian. Ang tunggu lu deh. Ang etong se satu sampai tigo. Ah, yo deh, acu etong lah. Kayu neleponnyo lah. Ah, ado betong lah, lah. Ayo tali urang nelepon tak idak. Tadi aku dah. Ah, yang Beb. Ada kan yang deh? Ah, iya, mano? Halo Beb, di mana Bebek sekarang nih? Oh, Babang lah yang biasa. Babang lagi di tempat nyantai ni. Ah, Babang kangen ya. Kapan kita jumpa nih? Oh. Adi, Babang yo lah kangen juga kan? Hah? Eh, di tempat biasa kita berjumpa, Dedek. Ade. Alai urang iko, kalau telepon lah mancari urang, eh. Alai, Pek. Hah? Assalamualaikum. Alai urang. Tadi urang tu indak. Amu ado urang. Eh. Amu dah. Baleh dak salah cewek siko piang ah. Dak salah doh. Raso dia kanai panyakik cewek tu kok namuah namah. Ah, tentulah tidak, kawan. Iyo, apo nak pakai? Tak ado, sayang saya pakai cukup dengan kegantengan saya punya. Ado kapandaian-kapandaian nak jagi lah awak. Kau tu selama episode 5 jomblo jak. Ndak ado. Ah, yalah, kau kok dak yakin ya, doh? Ah, dah kini betul. Apo? Aku tantang kamu lah. Ah, apo tu? Awak tarimo. Kalau bisa kamu mancari cewek dalam sahari kini, kamu hebat. Ah, oke. Mana ndak bisa awak se gagah dari situ. Gagah dari ma lah, pesek limo. Jomblo. Ah, awak buktian ko lah. Ah, buktian. Ah, lah. Ah, tunggu sibek ko. Beko telepon ko deh. Di ma posisi awak? Aman. Ah, lah. Ah, oke. Aman sekali. Kini dak itu lah. Apa? Ambo pengen nemui cewek ambo lu. Ah, apolah temui cewek tu dulu. Lah. Ah, cari cewek deh. Ah, jadi. Kok cari cewek tu awak buktian? Ah, awak tantang-tantang je urang. Eh, alah. Eh, manti sosok ganteng. Ah, cigok lembuik manangih. Cigok lah. Tahu urang sapo den dia. Ha, tarimo pambagiannyo. Den nan uji. Ha, saya. Di ma lah babang ko ko? Mode ko tareh, kalau bajanji, mode ko ko. Dak tapek janji. Talambek taruih. Nah, di ma babang? Yo capek lah babang ah. Iyo, dari tadi dedek dek manunggu dek babang ya. Lah panek dedek ah. Janji capek. Yo capek lah. Oh. Ah, siapa ni, Dedek? Manga lamo bana, Babang? Kama, Babang? Sorry lah, Dedek. Babang lagi mutihan kulik, Dedek. Mutihan kulik? Iyo. Cubo caliak. Ba. Putiah kucik Babang ko. Putiah lah, masa indak pulak kan. Ih, bantuak iko kuali, Babang kecek ni ko putiah. Dedek kan ndak begitu sahaja lah sama Babang, eh. Saganteng ini Babang, Dedek katakan Abang kaliang. Apo Dedek nelpon sama Babang? Kangen Dedek sama Babang? Babang kangen lo nyo. Jadi giko, Babang. Ya, ada apa, Dedek? Dedek tu manyuruah Babang ka siko. Dedek tu nak putuih samo Babang. Putuih? Indak nio putuih, Dedek. Yo, Babang tu, masalahnyo Babang tu kere. Kere. Ha, tiok balanjo, Dedek taruih yang baian. Masa iyo Dedek taruih se yang baian? Tapi Babang alun gajian lah tu, Dedek, ah. Antu sampai bilo Dedek harus manunggu Babang gajian? Mancari karajo se indak Babang doh. Karajo Bang, Dedek, lalok kan karajo dek Dedek tu, ah. Babang, yang baa namo tu, yo yang menghasilkan tu lah karajo, lalok tu dak menghasilkan pitih dulu, Babang. Emang tibo se Babang lalok, tibo se pitih dari ateh. Ha, mode tu. Iyo, Dedek. Tapi Bang dak nio putuih, Dedek. Yo baa lah, Babang. Kalau babang yang balanjoan, bali saikua ciek, bali palo ayam. Lah, bali chicken, chicken ah, namo tu. Dedek tu, kanyang paruik tu mah. Jadi, kalau iyo karajo babang, ma pitih babang yang hasil karajo babang tu? Pitih tu babang tabuangkan, Dedek, untuak operasi kulik babang, ya, bia putiah babang, Dedek, oi. Ndak doh, kini ndak ado carito doh, babang. Kini Dedek pokoknyo pengen putuih jo babang. Ndak ado operasi-operasi apolah. Caliak lah bantuak ah. Kalek jo nyo. Putiah, Dedek, Dedek, oi. Dari ma putiah ko, babang? Astagfirullah. Tambah kaco babang cek nai tu. Ganteng, Dedek. Kok dak ganteng, nak mau Dedek samo babang ko doh. Yo, masalah kini, Dedek tu lah ado yang labiah ganteng dari babang. Sorry, pitih banyak. Siapo tu? Dedek dibalian, pokoknyo banyak lah, pai ka mall, dibalian cincin, dibalian kaluang, bali baju baru, Dedek dek babang. Ah, dek babang ah. Ah, yang babang balian. Iko se baju yang babang lakekan ko, Dedek yang balian. Yo, Dedek sabuik-sabuik malu jo babang, Dedek, eh. Yo, yo, pokoknyo kini Dedek ka pai lai, awak lah putuih ko babang ah. Dedek mau ketemuan sama gebetan baru Dedek yo babang, urang kayo babang. Sorry yo babang. Oke. Oi, Dedek, oi. Eh, lalai yo. Ngalah paja ko. Hei, manga manang sakolah? Hah? Manga manang sakolah? Aduh, banyak banget. Baa lah ganteng kau, lah aku pi sabuik pi awak pi ka pai bacewek, tu mah cewek tu sorang je nampak dah awak je. Cewek awak, awak suruah pai balanjo, pai shopping. Iyo, pai shopping, pai shopping kecek situ. Pi jomblo yo, dak picayo kalau situ punyo cewek yo. Eh, ya, ya. Malah cewek manyaleh, ya. Hah? Cewek situ ni mah? Hei, cewek situ tanang lu. Ah, nyo ko. Kau sopo situ nyo, kenalan nyo? Oh, iyolah, kalau ndak picayo. Ah, ndak deh. Awak tagihan tantangan situ dah kuat tarimo. Ah, cari langsung. Ah, beko situ sobok dek nyo kuciang mato deh. Banyak lah tu cewek yang tu, langsung tutuik mato. Eh, cewek itu cantik. Oh, bahenol. Oh. Aku jangan sampai takajuik, cewek aku rancak. Picayo lah. Ah. Tian. Jadi, awak tian, ah, tunggu sabanta, pajapuik dulu, nyo nak kek siko nyo. Nyo lah awak lah janjian aku mah kamari mah. Ah. Ah, deh, ah, tutuik mato ko deh. Ya. Ah, tutuik se mato mulai kini deh. Ah. Ah, ko buka-buka deh. Ya. Ah, oke lah, awak japuik sabanta lah. Ah, oke. Siap. Ndak ado otang, sinan gadang. Disuruah tutuik mato, ah. Buruak cewek, mak mali musuh awak. Ah, tutuik mato dulu deh. Ah, tutuik mato. Ah. Kok kenalan siko ciek ah. Lamo, eh. Ah. Dek beb siko ah. Dek beb siko. Ah. Ah, buka lah mato tu awak, cik. Kenalan samo cewek kan. Buliah nak tahu lu soal cewek kan? Oke. Ah, nak tahu lu suko awak. Oke. Ah. Iko cewek ang ko? Iyo, cewek awak ko. Iko cewek deh, nang ambiak mah. Deh, kanduang. Iko? Iyo, tu cewek deh. Iko cewek awak? Iyo, tu cewek deh, nang ambiak. Ma bisa dapek cewek sarancak iko ko? Jadi iko Dedek, ini dia Dedek tinggal rumah abang ya? Iyo. Apo kurang babang lah, Dedek, lagi kurang? Kurang babang tu banyak bana. Kurang ganteng. Cek baru nah. Iyo. Kurang pitih ko nan utamo sakali, Babang. Ah. Kaduo nah, ha. Alun nan lain-lain banyak kurang babang ka disampean. Emang iyo. Berarti tu cewek apo? Iyo. Ah, tu lah bilang kira tanjong sok ganteng, sok banyak pitih, aki banyak. Ah, kini yo sorry sila dulu ah. Ah. Tapaso leh, kami pai dulu ah. Lah, bye bye, bye bye. Jomblo. Sorry, Babang. Dedek, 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 tinggal babang situ, dedek.